מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא, מסכת ראש השנה, דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף כ"ד עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, מעשה שבאו שניים ואמרו ראינוהו שחרית במזרח וערבית במערב. די משנה דערציילט א מעשה. ס'איז געווען צוויי עדים וואס זיי האבן זיך געגרייט צו זאגן עדות החודש, און זיי געבן א זאג אזוי, אינדערפרי האבן געזען די אלטע לבנה אויפן מזרח זייט, שפעטער ביינאכט האבן געזען די נייע לבנה אויפן מערב זייט. איז די שאלה איז יעצט איז דאס שייך בכלל איך זאל זען די אלטע לבנה אינדערפרי און די נייע לבנה ביינאכט? אויף דעם זאגט די משנה אמר רבי יוחנן בן נורי זאגט רבי יוחנן בן נורי עדי שקר הם ס'איז גארנישט ווערט איך קען נישט אננעמען אזא סארט עדות אזוי האט מען שוין געלערנט פריער האט מען געזאגט אין די גמרא אז עשרים וארבע שעה מכסה סיהרא פאר פיר און צוואנציג שעה קען איך נישט זען די לבנה אינגאנצן נישט איז קומסטו מיר זאגן דו האסט עס געזען אינדערפרי און גלייך צוועלף שעה שפעטער האסטו עס געזען ביינאכט? קען נישט זיין. אויב אזוי נעם איך דיין עדות און איך ווארף עס ארויס. ס'שטימט נישט. 24 שעה קען מען נישט זען די לבנה. אז דו קומסט מיר זאגן דו האסט עס יא געזען, זאלסטו וויסן עדי שקר הם. אבער דערציילט די משנה כשבאו ליבנה ווען זיי זענען אנגעקומען צו יבנה, קיבלן רבן גמליאל. רבן גמליאל האט געזאגט יא, ס'קען יא זיין. ווי די גמרא גייט זאגן רבן גמליאל האט געהאט א חשבון ער האט געזאגט פעמים שבא בארוכה ופעמים שבא בקצרה. די חשבון פון 24 שעה שטימט נישט אייביג, אמאל גייט עס שנעלער, אמאל גייט עס שטאטער, און פארדעם האט ער אנגענומען זיין עדות. דער רמב"ם לערנט עס אביסל אנדערש. דער רמב"ם לערנט אויף א אנדערן אופן, ער זאגט, די מעשה איז געווען די זעלבע זאך. זיי קומען זאגן אינדערפרי האבן געזען די אלטע לבנה, און ביינאכט האבן געזען די נייע לבנה. יעצט ביידע, סיי רבן גמליאל, און סיי רבי יוחנן בן נורי האבן ביידע געהאלטן, דאס וואס דו קומסט מיר פארציילן אז דו האסט געזען אינדערפרי די אלטע לבנה, דאס איז אירעלעווענט. ווען דו קומסט זאגן עדות, בין איך נישט אינטערעסירט וואס דו האסט געזען אינדערפרי. וואס איך בין אינטערעסירט איז, די נייע לבנה, וויאזוי האסטו עס געזען? האסטו טאקע געזען די נייע לבנה? במזרח, במערב, ווער געווען ערשט, ווער געווען נאכדעם? אבער צו מען רעדט פון די אלטע לבנה צו האסט עס יא געזען נישט געזען, דאס איז מיר אירעלעווענט. איז פארדעם דעם ערשטן שטיקל פון זייער עדות, דאס קען איך אויסלאזן, דאס איז בכלל נישט אינטערעסאנט, כאילו זיי האבן דאס בכלל נישט געזאגט. נאר וואס זאגן זיי יעצט, מיר האבן געזען די לבנה ביינאכט אויפן מערב זייט. זאגט רבי יוחנן בן נורי, לפי מיין חשבון, לפי וואס איך ווייס די מולד, ווייס איך אז ס'קען נישט זיין, ס'איז נישט שייך אז דו זאלסט עס האבן געזען ביינאכט. איז פארדעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, עדי שקר הם, ס'איז גארנישט ווערד זייער עדות, איך ווארף ארויס זייער עדות. מה שאין כן כשבאו ליבנה קיבלן רבן גמליאל, רבן גמליאל האט געהאט א שפעציעלע חשבון, ער האט געהאט עפעס א אנדערע וועג פון אויסרעכנען, און האט געוואוסט פעמים שבא בארוכה און פעמים שבא בקצרה, אויב אזוי מוז נישט זיין, קען זיין אז דעם חודש האסטו יא געזען, און אויב ס'איז במציאות שייך אז דו האסט טאקע יא געהאט געזען, אויב אזוי קיבלן רבן גמליאל, האט רבן גמליאל טאקע אנגענומען זייער עדות. רש"י ברענגט א צווייטן פשט, רש"י זאגט בעצם, ער זאגט א אנדערע וועג וואס מ'דארף עס לערנען, און ער זאגט אזוי, מעשה שבאו שניים ואמרו ראינוהו שחרית במזרח וערבית במערב. דער מענטש זאגט איך האב געזען די נייע לבנה סיי אינדערפרי און סיי שפעטער ביינאכט אויכעט. און די שאלה איז יעצט איז דאס שייך? זאלסט האבן געזען די נייע לבנה אינדערפרי און שפעטער צוועלף שעה שפעטער ביינאכט האסטו עס נאכאמאל געזען. קען דאס זיין צו נישט? אויף דעם זאגט רבי יוחנן בן נורי ניין, ס'קען נישט זיין, איך קען נישט אננעמען זייער עדות. און רש"י איז מסביר, ווייל ער זאגט לפי שאינה ממהרת לרוץ בי"ב שעות שביום מתוך המזרח לתוך המערב. ס'קען נישט זיין אז די לבנה זאל קענען לויפן פון מזרח ביז צו מערב אין צוועלף שעה. איז אויב אזוי קען נישט זיין ווען דו זאגסט מיר האסט געזען די נייע לבנה אינדערפרי און שפעטער זאגסט מיר נאכאמאל ביינאכט, זאגט רבי יוחנן בן נורי איים סארי, ס'איז נישט שייך, ס'קען נישט זיין אזא סארט זאך, און אויב אזוי עדותם בטילה, ס'עדי שקר הם. מה שאין כן כשבאו ליבנה, קיבלן רבן גמליאל. רבן גמליאל האט געזאגט ס'קען יא זיין, ווייל פעמים בא בקצרה פעמים בא אמאל קומט עס שנעלער, און אמאל פעמים בא בארוכה. און אויב אזוי קען זיין אז ס'איז טאקע מעגליך זאל זאלן האבן געזען אינדערפרי און שפעטער נאכאמאל ביינאכט. און אויב אזוי אז ס'איז שייך במציאות אזא סארט זאך, קיבלן רבן גמליאל האט ער אנגענומען זייער עדות, און על פי דעם איז ער געגאנגען מקדש זיין דעם חודש. דערציילט די משנה נאך א מעשה. ועוד, דא נאך א מעשה. באו שניים, צוויי זענען געקומען, ואמרו זיי האבן געזאגט, ראינוהו בזמנו, זאלסטו וויסן מיר האבן עס געזען אויפן דרייסיגסטן טאג פאר שקיעה, האבן מיר געזען די נייע לבנה, אויב אזוי היינט די דרייסיגסטע טאג, היינט איז ראש חודש. יעצט וואס איז געשען איז, בית דין האט זיי אויסגעפרעגט, מען האט זיכער געמאכט אז אלעס שטימט, און אמת יא. ס'איז טאקע אלעס ריכטיג, און מ'האט טאקע גע'פסק'נט זאלסטו וויסן היינט איז ראש חודש. יעצט וואס איז געשען איז, ובליל עיבורו לא נראה, יעצט אויפן נאכט מוצאי ראש חודש, אויפן נאכט צום איין און דרייסיגסטע, האט יעדער איינער עקספעקטעד ס'איז געווען א קלארע טאג, לאמיר ארויפקוקן אויפן הימל, היינט דארף מען זען די נייע לבנה. אבער למעשה לא נראה, מ'האט עס נישט געזען. דאס הייסט אויב אזוי יעצט דא א שאלה, די עדות וואס די עדים האבן געזאגט, זיי האבן עס געזען פאר שקיעה, זיי קומען זאגן מיר האבן געזען די לבנה, און בית דין גייט דא מקדש זיין דעם חודש, און יעצט קום איך ביינאכט און איך קוק ארויף און איך זע נישט קיין לבנה, וואס וואס טו איך יעצט? מ'האט שוין מקדש געווען דעם חודש. און זאגט די משנה וקיבלן רבן גמליאל, רבן גמליאל האט גענומען דעם עדות וואס זיי האבן געזאגט פריער, מ'האט עס שוין אנגענומען, מ'האט שוין געמאכט ראש חודש, און פארטיג, האט ער געזאגט וקיבלן, ס'איז פיין, דער חודש איז געווען, ראש חודש איז געווען היינט, מ'דארף גארנישט טוישן. איי איך קוק ארויף איך זע נישט קיין לבנה איך זע גארנישט, מאכט נישט אויס וקיבלן רבן גמליאל, ער האט זיך געהאלטן ביי זיינס, דער ראש חודש וואס מ'האט היינט געמאכט איז א ראש חודש, ס'איז געווען א חודש חסר, און גייטס ווייטער אן מיטן לעבן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמר רב דוסא בן הרכינס, זאגט דער רב דוסא בן הרכינס, עדי שקר הן, די עדים וואס קומען מיר זאגן אזא סארט עדות, איז עדי שקר הן, איך קען נישט אננעמען אזא עדות. היאך מעידין על האשה שילדה, ולמחר כריסה בין שיניה. שטעל דיר פאר איינער קומט צו זאגן עדות אויף א פרוי, כ'האב געזען זי איז טראגעדיג און זי האט געהאט איר קינדער, און מארגן זע איך ווייטער זי איז טראגענדיג. מוז דאך זיין דער מענטש רעדט דא נישט אמת'דיגע ווערטער. איז די זעלבע זאך מיט די עדים. ערשט קומסטו מיר פארציילן, מ'האט געזען די לבנה. גיי איך יעצט ארויס ביינאכט, וואס יעצט בעצם וואלט איך געדארפט זען די לבנה, און איך זע גארנישט. אויב אזוי טענה'ט ער עדי שקר הן. אמר לו רבי יהושע, זאגט אים רבי יהושע, רואה אני את דבריך, רבי דוסא בן הרכינס, איך בין מסכים מיט דיך, די עדות וואס איז דא פארגעקומען קען נישט זיין ריכטיג, רואה אני את דבריך, איך האלט אזוי ווי דיך, די חודש חסר וואס מען האט דא געמאכט איז געווען א טעות, בעצם די חודש דארף זיין א חודש מלא, און איך גיי דאס האלטן א חודש מלא. איז שלח לו רבן גמליאל, רבן גמליאל האט עס געהערט, אז רבי יהושע גייט נעמען דעם חודש, און ער גייט דאס מאכן צו א מלא, זאגט אים אזוי, גוזרני עליך שתבוא אצלי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל להיות בחושבנך. דו האלסט דאך אז איך בין מיט א טאג פאלש. דיין יום כיפור וועט זיין א טאג שפעטער ווי מיינס. זאגט רבן גמליאל פאר רבי יהושע, רבי יהושע איך הייס דיך, איך בין דער נשיא, איך הייס דיך אז דו דארפסט קומען צו מיך מיט דיין שטעקן, מיט דיין געלט, א איסור הוצאה, א איסור מוקצה, אויף דיין יום כיפור, די טאג וואס איז ביי מיך א טאג נאך יום כיפור, אבער ביי דיך רבי יהושע דו האלטסט ס'איז יום כיפור, קום אריבער צו מיך, איך וויל אז יעדער איינער זאל זען אז דו ביסט מחלל דיין יום כיפור, אז דו געסט דיך אונטער, און דו האלטסט אזוי ווי דער נשיא האט באפוילן. איז רבי יהושע געווען זייער צוקלאפט פון דעם. הלך ומצאו רבי עקיבא מיצר. רבי עקיבא האט באגעגנט רבי יהושע, און ער זעט ווי רבי יהושע איז זייער טרויעריג. אמר לו, זאגט אים רבי יהושע, זאגט אים רבי עקיבא צו רבי יהושע, יש לי ללמוד שכל מה שעשה רבן גמליאל עשוי. זאלסטו וויסן, איך פארשטיי דו ביסט טרויעריג, איך פארשטיי דו רבי יהושע האלטסט אז רבן גמליאל האט דא געמאכט א טעות, זאלסט אבער וויסן, יש לי ללמוד איך האב א פסוק, שכל מה שעשה רבן גמליאל עשוי. וואס למעשה אז רבן גמליאל איז מחליט א זאך, זאלסטו וויסן עשוי, דאס איז געמאכט געווארן און דאס איז ריכטיג. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אלה מועדי ה' מקראי קודש אשר תקראו אותם, לערן איך פון דעם, בין בזמנן בין שלא בזמנן, זאלסטו וויסן בית דין האט א כח צו רופן א חודש בין בזמנן בין שלא בזמנן. קען טאקע זיין זיי האבן געמאכט א טעות, אבער למעשה ווען בית דין איז מקדש א זאך, ווען בית דין נעמט א חודש און זיי זאגן ס'איז חסר, אדער ניין זאגן ס'איז מלא, זאלסטו וויסן דאס איז די חודש, און דו דארפסט זיך צושטעלן צו דעם, און דער אייבערשטער שטעלט זיך צו צו דעם, איז ווען איך הייב יעצט אן ציילן יום כיפור, צייל איך צען טעג פון ווען זיי האבן אפגעמאכט דעם חודש. איי לפי דיך וואלט אלעס געדארפט זיין א טאג שפעטער? גייט מיר נישט אן. אין לי מועדות אלא אלו. איך דארף האלטן די מועדות אזוי ווי די חשבון וואס בית דין האט געמאכט, לפי ווען זיי האבן מקדש געווען דעם חודש, אפילו דו האסט אנדערע חשבונות, און אפילו דו האלטסט ביסט גערעכט, זאלסטו וויסן דו דארפסט זיך צושטעלן, און למעשה האסטו גארנישט צו דערלייגן דערפון. בא לו אצל רב דוסא בן הרכינס, למעשה איז רבי יהושע, ער האט זיך נאך אלץ נישט בארואיגט, איז ער געגאנגען צו רב דוסא בן הרכינס, וואס ער איז געווען דאך דער וואס האט מחדש געווען, וואס ער איז בעצם אויפגעקומען און זאגן, רבן גמליאל דו מאכסט דא א טעות, אין הם אלא עדי שקר. אמר לו, זאגט ער צו אים, אם באין אנו לדון אחר בית דין, אחר בית דינו של רבן גמליאל, זאגט מיר רב דוסא. רבי יהושע, טאמער אונז גיימער דא מהרהר זיין נאכן בית דין, און מען גייט דא זאגן אה רבן גמליאל ווייסט נישט, ער האט געמאכט טעותים, אונז גיימער מאכן אנדערשט, אויב אזוי צריכין אנו לדון אחר כל בית דין ובית דין שעמד מימות משה ועד עכשיו. אויב אזוי יעדעס מאל, יעדע פסק וואס בית דין געבט ארויס, עסטו אייביג קענען מהרהר זיין, האבן זיי יא גוט געמאכט, האבן זיי יא געוואוסט אלע פאקטס, האבן זיי נישט געוואוסט, מען קען נישט גיין מיט אזא מהלך. מען דארף גיין די בית דין, איין בית דין געבט איבער פארן צווייטן, רבן גמליאל איז יעצט ממונה צו גיין מסדר זיין די חדשים, דארף מען זיך צושטעלן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויעל משה ואהרן נדב ואביהוא ושבעים מזקני ישראל. איז לכאורה דארף מען דא פארשטיין, ולמה לא נתפרשו שמותן של זקנים? איך האב דא שבעים זקנים וואס איך ווייס נישט ווער זיי זענען, פארוואס שטייט נישט קיין נאמען? בעצם וואלט זיך זיי געקומען, זיי זענען די זקנים, זיי זענען אין בית דין פון משה רבינו, און מען שרייבט נישט קיין נאמען, ווער זענען זיי, וואס איז זייער גדלות, פשוט אלס כבוד זיי געבן וואלט מען געדארפט שרייבן א נאמען, אבער מען שרייבט גארנישט, אלא ללמד שכל שלושה ושלושה שעמדו בית דין על ישראל, זאלסטו וויסן יעדע דריי וואס מען האט אוועקגעשטעלט פון כלל ישראל, הרי הוא כבית דינו של משה, איז דאס אזוי ווי די בית דין של משה, עס איז אפשר נישט ווי משה, עס איז אפשר נישט ווי אהרן, אבער עס איז ווי איינער פון די זיבציג מענטשן, דו ווייסט דאך נישט ווער די זיבציג זענען, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, דעם דער פסק דא וואס ער האט ארויסגעגעבן, דעם פסק איז אמת ויציב, דו דארפסט דיך האלטן מיט דעם, און דו האסט נאכנישט וואס שלעכט צו פילן דערויף. נטלו מקלו, איז רבי יהושע האט טאקע איינגעזען, און למעשה דער נשיא האט אים געהייסן צו קומען, איז נטל מקלו האט ער גענומען זיין שטעקן, ומעותיו, און זיין געלט, בידו, ווי די ראשונים ברענגען ארויס בידו, ער האט עס אריינגענומען אין האנט, נישט אריינגעלייגט די געלט אין טאש אריין, ער האט עס געהאלטן, מיט א שטאלצקייט, איך גיי דא מקיים זיין די דבר פונעם נשיא. והלך ליבנה געגאנגען צו יבנה אצל רבן גמליאל צו רבן גמליאל, ביום שחל יום הכיפורים להיות בחשבונו, לפי אים ווען ס'איז געווען ראש חודש, לפי אים ווען ס'איז געווען יום כיפור. עמד רבן גמליאל, רבן גמליאל זעט אים ער קומט אריין, ער פאלגט אים, עמד רבן גמליאל געט זיך א שטעל אויף, ונשקו על ראשו, געט אים א קוש אויפן שטערן, אמר לו, זאגט ער צו אים, בוא בשלום רבי ותלמידי, אה, ווי מורא'דיג ס'איז דיך צו זען, בוא בשלום רבי ותלמידי, רבי בחכמה, מיט דעם וואס בעצם דו האסט א גרעסערע חכמה ווי מיך, אבער תלמידי שקיבלת את דברי דו האסט אנגענומען מיינע רייד, איך בין דאך די נשיא, איז למעשה דו האסט מיר געפאלגט, אויף דעם זאג איך דיר בוא בשלום רבי ותלמידי. איז זאגט די גמרא, תניא אמר להם רבן גמליאל לחכמים, די גמרא גייט יעצט צוריק אויפן ערשטן פאל וואס מען געהאט אין די משנה, מען געהאט אין די משנה די ערשטע פאל, אז די עדים זאגן מען האט געזען די אלטע לבנה אינדערפרי, און שפעטער די נייע לבנה האט מען געזען צוריק ביינאכט, האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן נורי מיט רבן גמליאל צו מען קען אננעמען די עדות. איז זאגט רבן גמליאל איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס איך האב געהאלטן מען קען אננעמען די עדות. איי מען האט דאך געטענה'ט אז פיר און צוואנציג שעה קען מען דאך נישט זען, אויב אזוי לכאו' וואלט מען נישט געדארפט זען די אלטע מיט די נייע אויכעט. זאגט ער אזוי, כך מקובלני מבית אבי אבא, איך האב א קבלה, פעמים שבא בארוכה, בארוכה, ופעמים שבא בקצרה. די לבנה גייט נישט אייביג מיט די זעלבע לענג, ס'גייט אמאל שנעלער, אמאל דויערט עס אביסל לענגער. איז אין הכי נמי נארמאל פאר 24 שעה קען איך נישט זען, אבער ס'איז דא אמאל וואס ס'גייט שנעלער. לפי מיין חשבון איז דאס טאקע געווען די מאל, און איך האב מיך אויסגערעכנט איך האב געזען טאקע מ'קען יא זען די לבנה. אויב אזוי זיי קומען מיר זאגן זיי האבן געזען די אלטע אינדערפרי און די נייע נאכמיטאג, האב איך מיר מיישב געווען אקעי ס'קען זיין, און פארדעם האב איך מקבל געווען זייער עדות. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, מאי טעמא דבי רבי, וואס איז די טעם פון רבן גמליאל? זאגט ער דכתיב אתא ירח למועדים, שמש ידע מבואו, א יעדער מענטש ווייסט די מהלך פונעם שמש, די שמש איז אייביג די זעלבע זאך, קען איך מדייק זיין פון דעם פסוק, שמש הוא דידע מבואו, די זון, זי ווייסט טאקע, ביי אים קענסטו אויסרעכענען פונקטליך ווען ער קומט און ווען זי גייט. אבער ירח לא ידע מבואו, אבער לגבי די לבנה, אביסל אנדערש, אמאל אביסל שנעלער, אמאל אביסל קערצער. איז רבן גמליאל זאגט, איך האב געמאכט דעם חשבון, און לפי מיך האב איך געהאלטן אז ס'איז שייך וואס זיי האבן געזאגט, אויב אזוי האב איך אנגענומען זייער עדות. דערציילט די גמרא א מעשה, רב חייא חזייה לסיהרא דהוה קאי בצפרא דעשרים ותשעה, רב חייא קומט אמאל און ער קוקט ארויף אויבן אין הימל און ער זעט די לבנה אויפן ניין און צוואנציגסטן שקל קלא האט ער גענומען אביסל עפר פתק בה האט עס געווארפן, אמר האט ער געזאגט, ער רעדט צו די לבנה זאגט זי, לאורתא בעינא לקדושי בך, ביינאכט דארף מען דיך גיין מקדש זיין, ואת קיימת הכא, און דו ביסט נאכאלץ דא? זיל אחתי, גיי דעק דיך צו, גיי אוועק פון דא. דאס הייסט ער האט געוואלט מאכן אזא א שטייגער פון מאיימין על העדים, מאכן זיכער דער חודש איז א חסר, זאגט אים איין מינוט, דו ביסט נאך אלץ דא און היינט נאכט דארף איך אויסרופן אז ס'איז ראש חודש, איך דארף עס מאכן צו א חודש חסר. ווי מ'לייגט דא צו די גירסא, ואזלה ואחתא. יעצט אמר ליה רבי לרב חייא, זאגט רבי צו רב חייא, זיל לעין טב, גיי צו די שטאט עין טב, וקדשוה לירחא, און גיי דארטן מקדש זיין דעם ירח, גיי דארטן מקדש זיין די לבנה. דאס הייסט ער האט מורא געהאט די פלאץ ווי ער איז, יעדער איינער האט דאך געזען די לבנה יעצט אויפן ניין און צוואנציגסטע, גייט ער מאכן דא א מצב פון מאיימין על העדים, האט ער מורא געהאט מענטשן וועלן קומען מיט טענות, וואס הייסט מאיימין על העדים, דו מאכסט דא פאלשע זאכן, מען האט דאך יעצט נארוואס געזען די לבנה, וויאזוי קענסטו דא שפילן? האט ער געזאגט גיי צו די עין טב, א פלאץ וואס קיינער האט נישט געזען, וואס איך ווייס דארטן ווייסט מען נישט דערפון, גיי דארטן מקדש זיין, און נאך מער ווי דאס, וקדשוה לירחא, ושלח לי סימן, און שיק מיר צוריק א סימן, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד המלך איז צוגעגליכן צו די לבנה, דאס וועט זיין די סימן, איך וועל הערן דעם פסוק אז דו האסט מקדש געווען דעם חודש. אדער אנדערע ווילן זאגן, פשוט ווייל עס איז געווען א מקום סכנה, די גוים האבן שוין מער נישט געלאזט מקדש זיין דעם חודש, האט ער געזאגט גיי אהין דארטן, דארטן וועסטו קענען מקדש זיין דעם חודש, און שפעטער לאמיך וויסן אז דו האסט טאקע געטון אזוי. תנו רבנן האבן מיר געלערנט, פעם אחת נתקשרו שמים בעבים, ס'איז געווען אמאל וואס אין הימל ס'איז פשוט געווארן פול מיט מיט וואלקענעס, ונראית דמות לבנה בעשרים ותשעה לחודש, אויפן ניין און צוואנציגסטע פון אלול האט מען געזען עפעס א דמות פון די לבנה, ס'איז געווען באוואלקנט, אבער למעשה האט מען געזען עפעס א צורת הלבנה. איז כסבורים העם לומר ראש חודש, די עולם האט געמיינט אקעי ס'איז ראש חודש, לאמיר דא מקדש זיין דעם חודש, וביקשו בית דין לקדשו, און בית דין האט געוואלט גיין מקדש זיין דעם חודש. אמר להם רבן גמליאל, זאגט זיי רבן גמליאל, איין מינוט, גיי מיר נישט מאכן קיין ראש חודש, גיי מיר נישט מאכן קיין ראש השנה, כך מקובלני מבית אבי אבא, איך האב א קבלה. וואס איז די קבלה? אין חידושה של לבנה פחותה מעשרים ותשעה יום ומחצה, צווישן מולד און מולד איז קיינמאל נישט ווייניגער ווי ניין און צוואנציג א האלב, ושני שלישי שעה, ואין ג' חלקים. איז קומסטו יעצט, ס'איז נאכנישט אריבערגעגאנגען די צייט, דו האסט דאך נישט קלאר געזען, נאר דו זעסט דא עפעס אזא פארוואלקענטע מצב און דו ווילסט זאגן דאס איז די לבנה. זאג איך דיר גיי נישט דא מקדש זיין דעם חודש, דו גייסט דא מאכן א טעות. איך האב א קבלה, ס'מוז דויערן אזוי און אזוי לאנג צייט, און וויבאלד ס'איז נאכנישט אריבערגעגאנגען די צייט, וואס דו זעסט דא, זאלסטו וויסן דאס איז נישט די לבנה, גיי נישט מקדש זיין דעם חודש. עס דערציילט די גמרא ואותו היום מתה אמו של בן זוזא, זי איז געשטארבן, והספידו רבן גמליאל הספד גדול, רבן גמליאל וואס איז געגאנגען האט געמאכט א ריזיגע הספד, לא מפני שראויה לכך, נישט ווייל זי איז זיך געקומען, זי איז נישט געווען קיין חשוב'ע פרוי, אבער פארוואס האט ער עס געמאכט, אלא כדי שידעו העם שלא קידשו בית דין את החודש, היות לפי די עולם וועט דאך היינט זיין ראש השנה, ראש השנה קען איך דאך נישט געבן קיין הספד, אדער ווי אנדערע זאגן היינט היינט איז ראש חודש, קען איך דאך אויך נישט געבן קיין הספד, אויב אזוי וויל ער ווייזן, ניין ניין ניין, היינט איז נישט קיין ראש השנה, היינט איז נישט קיין ראש חודש, ס'איז גארנישט היינט, ס'איז א נארמאלע טאג, און ער גייט געבן א הספד א ריזיגע הספד, נישט סתם א הספד, א געוואלדיגע הספד, א גרויסע הספד, פשוט צו מאכן א פוינט צו ווייזן פארן עולם זאלסטו וויסן, ס'איז נישט ראש חודש, וואס מ'האט געזען דארטן דאס האט גארנישט צו טון מיט די לבנה, ס'איז עפעס א זאך וואס מ'האט געזען דורכן וואלקענעס, אבער מיט די לבנה דאס האט עס גארנישט. איז זאגט די גמרא געשטאנען אין די משנה הלך רבי עקיבא ומצאו מיצר איבעיא להו מי מיצר ווער איז געווען דא דער טרויעריגער מענטש רבי עקיבא מיצר רבי עקיבא איז דא געווען אפסעט ער איז געווען טרויעריג אזא פסק א פאלשע צייט גייט מען מקדש זיין דעם חודש או רבי יהושע מיצר אדער ניין רבי יהושע ער איז געווען דער וואס איז געווען דא מיצר זאגט די גמרא כ'האב א קלארע ברייתא, תא שמע דתניא, הלך רבי עקיבא ומצאו לרבי יהושע כשהוא מיצר, ער האט געטראפן רבי יהושע ער איז טרויעריג. אמר לו, זאגט רבי עקיבא צו רבי יהושע, מפני מה אתה מיצר? רבי עקיבא, וואס טוט זיך דא? מפני מה אתה מיצר, וואס ביסטו אזוי טרויעריג? אמר לו, זאגט אים רבי יהושע, עקיבא, ראוי לו שיפול למטה י"ב חודש, ער רעדט אויף זיך, אבער כאילו ער רעדט אויף יענעם, ער זאגט כאילו ס'איז ראוי פאר יענעם זאל אריינפאלן אין בעט פאר 12 חדשים. ער זאגט אויף זיך רבי יהושע, ס'איז מיר ענדערש איך זאל ווערן קראנק פאר 12 חדשים, ואל יגזור עליו גזירה זו. אבער די גזירה, איך מוז קומען אויף מיין חשבון וואס פאלט ביי מיך יום כיפור, מוז איך קומען מיט מיין געלט, א איסור הוצאה, מוז קומען מיט מיין שטעקן, א איסור פון מוקצה, איך מוז קומען מיט מיין שטעקן, א איסור פון הוצאה, אויף יום כיפור, איך קען עס נישט פארליידן, ס'שטערט מיר גאר שטארק. און פאר דעם בין איך טאקע אפסעט, פאר דעם מיצר, דאס שטערט מיר טאקע. אמר ליה, זאגט אים רבי עקיבא, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלמדתני. לאמיר דיר עפעס איבערזאגן איין זאך וואס דו האסט אונז אויסגעלערנט. אדער אנדערע ראשונים זאגן מיינסטו דווקא נישט אז ער האט עס אויסגעלערנט, נאר עס איז געווען בדרך כבוד, איך האב עס געלערנט אבער איך לייג עס כאילו אויף דיך, דו האסט עס אונז אויסגעלערנט. אמר לו אמור, זאגט ער אים יא, ווייסט וואס זאג מיר, לאמיר הערן וואס דו האסט צו זאגן רבי עקיבא. אמר לו, זאגט אים רבי עקיבא, הרי הוא אומר אותם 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 ג' פעמים, די תורה זאגט אונז אשר תקראו אותם מקראי קודש, די נעקסטע פסוק שטייט אלה מועדי ה' מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם, שפעטער האב איך נאך א פסוק אלה מועדי ה' אשר תקראו אותם מקראי קודש, האב איך דריי מאל די ווארט אותם, אבער למעשה יעדעס מאל שטייט נישט קיין מלא, ס'שטייט נישט מיט א ו', ס'שטייט נאר א' ת' מ'. איז זאגט ער דארף מען עס דרש'נען אזוי, אתם אפילו שוגגין. אפילו דו ביסט א שוגג. דו בית דין דו האסט מקדש געווען דעם חודש פאלשערהייט, אבער דו ביסט געווען א שוגג. אדער אתם אפילו מזידים. אפילו ביסט געווען א מזיד. דאס הייסט מאיימים על העדים, דו האסט מחליט געווען דעם חודש דארף איך מאכן א חסר. אבער ס'איז געווען דווקא, אפילו דו ווייסט קלאר מ'האט נישט געזען קיין לבנה, אבער דו האסט עס געדארפט מאכן במזיד. און אתם אפילו מוטעין, אז אפילו דו ווייסט מ'האט דיך געמאכט א טעות, דאס הייסט מ'האט דיך אויסגענארט, מ'האט געזאגט די פאלשע עדות, וואלט איך יעצט געקענט מיינען, די אלע פעלער, לכאורה איז די חודש נישט די ריכטיגע חודש, ס'איז געווען א שוגג, ס'איז געווען א מזיד, ס'איז געווען א טעות, אבער למעשה איז נישט געווען די ריכטיגע צייט דעם חודש, וואלט איך געקענט מיינען אז בעצם די גאנצע חודש וואס מ'האט מקדש געווען איז פאלש. איז זאגט ער אים זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה ניין, אותם אותם אותם, זאגט מיר די תורה דו כלל ישראל, די בית דין איז אין טשארדזש ווען צו גיין מאכן דעם חודש, ס'גייט נישט אן צו ס'איז א שוגג, ס'גייט נישט אן צו ס'איז א מזיד, ס'גייט נישט אן צו ס'איז א טעות, למעשה, בית דין האט מקדש געווען דעם חודש, איז דאס איז די חודש. און שפעטער דא וועסטו אנהייבן ציילן פאר די מועדים אויכעט. איז פאר דעם זאגט רבי עקיבא רבי יהושע, רבי יהושע נישט געפערליך, איך פארשטיי דיין חשבון וואלט אפשר געווען אנדערשט, אבער למעשה די תורה געבט איבער דעם כח פאר בית דין זיי זאלן מקדש זיין דעם חודש, און דער אייבערשטער זאגט איך שטעל מיך צו, וואס בית דין מאכט, לפי דעם איך שטעל מיך צו צו זיי. אויב אזוי וואס ביסטו אזוי באזארגט? יא ביסט געגאנגען מיט דיין שטעקן, יא דו גייסט דא נעמען דיין געלט, אבער וואס א חילוק, דאס איז נישט יום כיפור, יום כיפור איז ווען בית דין איז מחליט ס'איז ראש חודש, און לפי דעם גיי איך ציילן צען טעג. וואס דו האסט א צווייטן חשבון, דאס איז אירעלעווענט, דער אייבערשטער שטעלט זיך צו צו וואס בית דין מאכט, איז פאר דעם זאגט אים זיי נישט אזוי טרויעריג, זיי נישט אזוי באזארגט, דו טוסט די ריכטיגע זאך. אמר לו, זאגט אים רבי יהושע, עקיבא, ניחמתני ניחמתני, האסט מיך בארואיגט, האסט מיך בארואיגט, אזא גוטע לימוד האסט מיר דא געברענגט, איך קען מיך טאקע בארואיגן, עקיבא ניחמתני ניחמתני.